Yalnız beni çok kırdınız. Ben o lafları yiyip bu evde gelip oturmazdım ama Rıfat amcayı gücendirmek istemedim. Ay Ece, yeter ama ha. Şiştim dünden beri bik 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 bik. Sen ne küsüm çiçeğimsin kızım. İçimi şişirdim vallahi ha. Neyse. Rıfat amcanın ağzından bal damlıyordu. Artık neler yapacaksa. Benim babam boşa konuşmaz. Mutlaka bir bildiği vardır. İnşallah Canan teyzeciğim. Vallahi Ececiğim bana kızgınsın biliyorum ama dünden beri Merkür yeniden kavuşma, eski aşkların alevlenmesi, tutku dolu beraberlikler müjdeliyor. Öyle mi? Denizciğim, sen beni bu boş laflarınla kandıramazsın. Boş boğazlı şurmacı. Kızım belki de evlilik var diyorum. Bak Dinçer de yazmış. Hanımım Toprak Bey geldi. Herkes salona bekliyormuş. Çok mühim bir şey söyleyecekmiş. O önemli şeyler sakın benim söylediklerimle ilgili olmasın Ecoş. İnşallah. Ben adamın alnını karışlarım. Bak nasıl çil yavrusu gibi dağıldılar. Tabii canım. Karışlarsın. Rıfat'a karışlamaz olur musun sen ya tabii. Peki senin şu emlakçı kadın Pınar Hanım. Onunla yakınını ne yapacağız peki? Rıfat'a ben onun sadece bademlik bahçesiyle ilgileniyor. Yoksa hani başka bir şey yok yani yemin ederim. Onun da dükkanını başına yıkacağım. Yıkarsın. Yıkarsın Rıfat'a ama zaten çok fazla bir şey yok ki yani ofis mobilyası falan öyle şey. Gel. Rıfat Bey, Halil Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Toprak Bey geldi de sizin için şey dedi. Ne dedi? Ne yapıyorlarsa bıraksınlar, oyalanmadan derhal salona gelsinler dedi. Oyalanmadan dedi. Derhal dedi ha? Evet beyim. Bir de babamı da getirin, ona da birkaç çift lafım olacak dedi. Arzu Hanım'ı da odadan çıkarttı. Ne yaptı bu kahvaltıda yürek mi yedi? İyice kafayı sıyırdı herhalde. Canım benim. Ececiğim, Canan Hanım. Toprak! Bu kızın ne işi var benim salonumun ortasında? Yüzsüz çünkü. Arzu sen odandan nasıl çıktın? Babamla dedem gelsin her şeyi anlatacağım anne. Ha? Hoppala paşam, malkara keşan. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada? Bu ne cüret? Sakin. Rıfat Han. Nasılsınız? Tutamadım kendimi. Çıkarın bu kızı buradan! Dede. Sakin. Yani kaç yaşında adamsın? Bu kadar öfke bu yaşta zarar. Sağlığa zarar. Ne güzel dizilmişsiniz böyle. O zaman beni bir dinleyin isterseniz. Özellikle sen dinle beni dede. Dün gece ortalığı yakıp yıktın. Korku saldın her tarafa. İnsanları ezerim diye. Sindiririm dedin. Ben de Gonca'ya buna karşılık bir şey yapmamız lazım dedim. Aynen öyle söyledi. Sonra oturduk düşündük. Acaba dedemi nasıl çileden çıkarabiliriz? Annemi ne delirtir? Babamı ne yapsak hop oturtup hop kaldırırız dedik. Ve tek bir fikirde mutabık kalabildik. Aynen öyle. Rıfat ağa, biz senin gibi nefretle, şiddetle, kanla, gözyaşıyla değil, sevgiyle intikam alacağız. Toprak lütfen. Ben bunun devamını duymak istemiyorum. Biz Gonca ile bir karar verdik. Evleniyoruz. Anlamadım.
Dedeciğim yani evlilik yaşına geldim. Yani senin kucağına bir torun vermenin vakti çoktan geldi geçiyor. Gonca benim karım olacak. Toprak sen delirdin mi ya? Bana bak kendine gel. Yoksa çok fena olacak. Nasıl mesela dedeciğim? Tahir amcaya, Sırrı abiye, Seyfi abiye yaptığın gibi bana da mı vuracaksın? Öldürecek misin? Bekliyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Bundan sonra hiçbiriniz Gonca'ya saygısızlık etmeyeceksiniz. Yan gözle bakmayacaksınız, ona kusur etmeyeceksiniz. Çünkü biz Gonca ile evleneceğiz, karı koca olacağız. Ve siz de benim eşime saygı göstereceksiniz.